Pabung Biren asidi Maitai Chanura Moina Manipur the thing riba awabase akhodi khama yamna ware sengna harabada Pabung Biren bu ikai khuna yamna uchai Pabung mikap thopiro Pabung tumduna leibiranu akhoi sari matha sidagi Pabung ne hena matha yamna sabiramadi ya kokchu sabirangani khalle Pabung Modi gi yathang abiranu Amisa gi yathang abiranu Pabung na ngamoidaba oiragadi akhoi sirasu punna sijagrage karama mongda sini Cookie and Mamma daughters are hot like a scissor. Nupi or a Nupi could have done no my mamma, loin a pibiro babu. A quick kang we am naware. No monomaki, cookie in a sibber, my tain a sibber canani hilly. Moina had pyramid quad garama on the hot pyramid. Quay may taste. Babung una consider tricagino. Miki kumbi the sigiba. Mapama sayang ni sige mamari do bog de singra malapa ne hai bangame Pabung na mo mathakta kari tawgre Modina cookie nupi ani neketa pugi bagi dugidi mawa makhopong na ngangi ba akhoi metai gidam de manga si phau da wa hai machet ama dilai dana aham hai ba khonthok sibok da hai birak pra Pabung ni kap thopiro modi gilang da thubirano Pabung na ababa tawradi bot su bot lepasu leptrasu mayam gi thabak tawbadi mayam na dum sakhang na bane akhoi sunung mai pibiro Pabung lekai da sen khara khairaga hoi mateng su pangni madu phate habanate madu khangne pelaktre sirabasu kukim ta ga siminagrage